Insidente grave ne'e akontese iha segunda semana ne'e, mais ou menus tuku 1 liu minutu 8 meiudia oras Timor-Leste, iha aldeia Dili, hodi rezulta matebian ulun nakfera tanba la uza ekipamentu protesaun. Wainhira akontese tiha insidente ne'e, PCIC to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi dada liña polísia hodi asegura mate-isin atu ema labele besik. Matebian orijen husi munisípiu Lautém. Iha terrenu polísia uza númeru vestíjiu ba matebian nia isin, ruin no kakutak ne'ebé mak namkari no rekolla mós sampel husi matebian. Tuir sasin Agostinho da Silva nu'udar mostra Beldor haktuir, vítima Raimundo monu husi andár leten, hafoin hatún besi ida atu solda. Ha'u iha okos lantai 4 ne'e no kahtali ne'e iha leten. Ne'e iha leten no. Dari ohin ne'e imi hala'o servisu saida? Atu sobu besi ida atu hodi la'o fali, hodi halo kotak ki'ik hanesan ida lo matebian toba. Iha mós komu ohin ami la keluar. Ami la uza. PCIC evakua ona mate-isin husi fatin akontesimentu ba iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares ho karru funeráriu hodi hala'o prosesu autópsia. Tuir informasaun ne'ebé mak GMN hetan iha terrenu husi matebian nia kolega sira katak, matebian ho nia kolega sira ne'ebé mak servisu husi kompañia ida ho inisiál SV, ne'ebé mak hetan fiar husi sidadaun xinés timoroan ida hodi hala'o konstrusaun uma andár ne'e. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan matebian nia identidade kompletu, tanba iha insidente ne'e matebian nia família rasik la iha terrenu. Napoleão Xavier, GMN.